Makisanmetung ko king tula ning Jerusalem. Magsaya kayu para keya, ikong sablang malugud kaniting siudad na. Makisanmetung ko ngeni king kayang tula, ikong sablang menangis para keyang ikatula. Yu ing kasaplalan na anti king bingut king salu nang indu na. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalap nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, ika ing tune sulu a dinatang king yatu dapot ing yatu e na ka parating akikilala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, sulu na ning yatu, pakayapan mu kami king kekeng pangabulag. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, tagkilan mu ring mata mi, at gawan mu keng anak ning sala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, paintulutan me i Jesus ing sulu ning meto yatu, ing pakayapan na kami at pagkaluban kasalpantayanan at pamanalastas. Bustan mung ibalik no ring kekaming panimanman, ban akit mi ya ing dalan painturu keka, at karing kapara ming tau at king kapupusan ning kekaming dalan akit da ka sana. O Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Samuel, Katmuan meng laru ing kekang lulanan, at puntalan me i Jese ning Betlehem, uling pinili ke ing metung karing anak na ban maging ari. Inyang miras ya, ikit ne i Eliab. Nganang Samuel king lub na, Iti ya siguru ing pinili nang maging ari ning Ginu. Dapot ngana ning Ginu kang Samuel, E na ka lalawe king sintingan o king katas na, uling aliwa ya ing pinili ku. E na kalupa ning pamaglalawe na ning tau ing pamaglalawe ku. Lalawe ya mu ing tau ketang makalual king tau, dapot aku, ing Ginu, lalawe ku king pusu. Dela na la ngan Jese ding pitu karing anak na arapan nang Samuel. Dapot nganang Samuel, Ala yu kareti ing pinili na ning Ginu. Kanita nganang Samuel kang Jese, Ala na kang aliwa pang anak? Pekibat nang Jese, Atin pa, itang bungsu. Dapot ala yu uling magpastul ya. Nganang Samuel kang Jese, Patubud ka at parakit me, e ka ta mangan anggang e datang. Pepatubud ya i Jese at dinakit de. Masanting ya pamikakatawan ning bunsu, mapundat ya mata at masanting ya. Ngana ning Ginu kang Samuel, Talakad ka at lanyan me, uling iya ing pinili ku. Kanita kinua neng Samuel ing lulanan nang laru at linyan ne i David, kabang makapadurut la keya ring kapatad na. Linub ya kang David ing Espiritu na ning Ginu, manibat na king aldo ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat, ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ulitan taya pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. At king makapasno danum, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan. E ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku babie sikanan lub. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku, king laru keya yang lalanyan, tula ku, e makanyan-kanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku. At king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, king panaun a milabas, atyu kayu king karalumduman. Dapot ngeni, atyu kayu king sala na ning Dios, uling atyu kayu king Ginu. Mibie-bie kayu antimo ing sukat dang daptan ding taung atyu king sala. Uling ing mabibie king sala na ning Dios, mamungang kayapan, katuliran, at katutuan. Pagaralan yu nung nanu ing bage makaligaya king Ginu. E kayu makikiabe karing dapat da ring tau a e mamungang mayap, ding bage a bunga na ning dalumdum. Nune ibulalag yu la king masala, nung king bage makarine la mang banggitan ding dapat a daraptan dang makalihim. Miririnan kamalinawan ing sablang milalantad king masala, at ing sablang mipamalino maging masala. Inya masasabi, migising ka, ikang matudtud, mibangun kang ibat karing mete, at aslagan na kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Aku ing sulu ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, Ginu. King panaun a ita, kabang lalakad i Jesus, ikit ne ing metung a lalaking bulag ibat pa king pangabait na. Kitang da ring alagad na, "Maestro, ninu ing makikasalanan king pangabait nang bulag? Ing lalaking ite o ring kayang pengari?" Mekibat i Jesus, "Bulag ya e uling mikasala ya o ring kayang pengari. Iti milyari ban king kapamilatan na mibulalag la ring dapat na ning Dios. Kabang aldo sukat tala pang daptan ding dapat na nitang mitubud kanaku. Ing bengi daratang nung kapilan ala nang magobra. Kabang atyu ku king yatu, aku ing sulu ning yatu." Inyang asabi na iti, linura ya king gabun at ginawa yang burak king kapamilatan ning gabun at lura, at kiskas na ing burak karing mata na ning bulag. Ngana keya, "Munda ka at manimu ka king sibul na ning Siloe." Ing Siloe mangabaldugan yang tinubud. Inya minta ya't menimu at mibalik yang manakit na. Ngara ring kayang kasiping bale ampon ding menakit keya inyang bulag ya, "Aliwa iti ing lalaking parating makalukluk at magpalimos?" "Yapin," ngarang mekibat ding mapilan. "Aliwa ya, kalupa ne mu," ngara naman ding aliwa. Dapot sinabi na ning bulag, "Aku pin ita." Kitnan de, "Makananu lang mesala ring mata mu?" Pekibat na, "Ing taung ausan dang Jesus ginawa yang burak at kiskas na iti karing mata ku at sinabi na kanaku, 'Munta ka king Siloe at manimu ka.' Inya minta ku at menimu ku at menakit ku." "Nu ya karin?" ngarang kinutang. "E ku balu," nganang mekibat. Dela re karing Pariseo ing taung sadyang bulag. Aldo Sabat inyang ginawa yang burak i Jesus at pepasala ne mata. Kitnan da naman ding Pariseo nung makananu yang mesala mata. Nganang mekibat karela, "Kiskas ne ing burak karing mata ku at menimu ku at ngeni manakit ku." Ngara ring mapilan a Pariseo, "E ya king Dios ing taung ita uling e ya tutupad king aldo na ning Sabat." Dapot sinabi da ring mapilan, "Makananu yang makarapat ing taung makasalanan karing anti kareting mala?" E miyagpang-agpang ing karelang pamalak. Inya pasibayu reng kitnan ing sadyang bulag. Ngara, "Ika naman, nanu ing asabi mu tungkul keya anti na ning pepasala no ring mata mu?" Pekibat na, "Propeta ya." E la bisang maniwala ring Judio king sadya yang bulag at ngeni manakit ne, anggang e ra la inaus ding pengari na. At kitnan da la, "Anak ya ite? Sasabian yu king mibait yang bulag, nanu ing sangkan bakit manakit ya ngeni?" Mekibat la ring pengari na, "Balu mi king ya ing anak mi, at king mibait yang bulag. Dapot e mi balu nung makananu yang manakit na ngeni, at nung ninu ing mekapasala karing mata na. Kutnan ye, atyu ne king idad at makapagsalita ya para king sarili na." Makanyan lang migsalita ring pengari na uling tatakut la karing Judio. Uli na ning pikasundu da ring Judio king itiwalag de king sinagoga ing ninumang sumabi king i Jesus ya ing Kristo. Inya ngara ring pengari na, "Kutnan ye, atyu ne king idad." Inya pasibayu reng inaus ing sadyang bulag at ngara keya, "Sabian mu ing katutuan arapan na ning Dios. Balu mi king makasalanan ya ing taung ita." "E ku balu nung makasalanan ya o ali," nganang mekibat. "Metung mu ing balu ku, kanita bulag ku, dapot ngeni manakit ku." Kitang da keya, "Nanu ing depat na keka? Makananu na lang pepasala ring mata mu?" Pekibat na, "Sinabi ku na kekayu, at e ko bisang maniwala. Bakit buri yung damdaman pasibayu? Bisa kayu namang maging alagad na?" At piglibak de, ngara, "Ika na sanang diling alagad na, dapot ikami alagad na keng Moises. Balu ming migsalita ing Dios kang Moises, dapot tungkul king taung iti, e mi man balu nung nu ya ibat." Nganang mekibat ning taung mesala mata, Yan ing makapagmulala. E yu balu nung nu ya ibat. Makanyan man, iya ing pepasala karing mataku. Balu tamu, king e na pakiramdaman ning Dios ding makasalanan, dapot pakiramdaman na la ding tune sasamba keya at tutupad king kaburian na. Manibat pa king pangalalang ning yatu, ala pang mibalitang mekapasala karing mata na ning metung a taung mibait bulag. Nung e ya ibat king Dios ing taung iti, ala yang arapat nanuman. Pekibat da keya, "Ikang mipanganak at meragul king kasalanan, ikang turu kekami?" At tiwalag de king sinagoga. Abalita nang Jesus king tiwalag de, inya inyang ikit ne, sinabi na keya, "Maniwala ka wari king Anak na ning Tau?" Mekibat ya, "Ninu ya, Ginu, ba kung maniwala keya?" Nganang Jesus, "Ikit mu ne, at iya ing kapagsalita mu." "Maniwala ku, Ginu," ngana ning lalaki, at sinamba ya keya. Sinabi nang Jesus, "Dinatang ku king yatung iti ban matul, ban ding bulag manakit la, at ding manakit mabulag la." Dimdam da iti ring mapilan karing Pariseo a makalele keya at kitang da keya, "Ing buri mung sabian, bulag kami?" Mekibat ya i Jesus, "Nung bulag kayu, ala kayu sanang kasalanan. Dapot uling sasabian yu ngening manakit kami, inya manatili kayung makasalanan." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. E ka mu kabud lalawe king kataso king tikas. E ka mu kabud lalawe king itsura. Ngarapin pu ding aliwa, e ka mu sana makakua mu king sales talk na ning taung kayarap mu. Iti pu ing mayap a balita ngening Domingo kekatamu. Ing puntu, ing paglalawe na ning tau, e ne kalupa ning paglalawe na ning Apung Ginu. Ing paglalawe tamu, e ne kalupa ning paglalawe na ning kebabo. Buri nang sabian, ing paglalawe na ning tau, ing akakit na, ing lalawan na mu, itang makalwal a itsura. O ita ing king tau. Dapot ngana pin pu ning mumunang pamamasa tamu, aliwa ing paglalawe na ning Ginu. Ing paglalawe ning Ginu, pati ing pusung makalub, balu ne. Pati ing pusung e mayayakit, akakit ne. Kalupa na mu pu yan ning metung a kasebian king Ingles, ngana mu wari, "Don't judge a book by its cover, because you're not a judge." Balamu pu yata linikoru ya kanita ing kasebian da. Balamu yata kanita, tinaliwas yang bagya, melili yang bagya ing kasebian da. "Do not judge a book by its cover because you're not a judge." Kapatad, lawan mu pa mu nung nanu ya ing king kilub. E ka magbasi nung nanu ya mu ing makalandad. Nung libru ya yan, lawan mu pa mu nung ninu ing sinulat, nung nanu ing laman na, o kaya naman nung kapilan ya ing copyright year na, bayu me saliwan, bayu me punan. Ing paglalawe na pu ning Apung Ginu, ya pu ing panagkat na niting kapat nang Domingo ning Kuaresma kekatamu. Ing amanu ning Dios kaniting banal a pamitipun tamu, tungkul ya pu king paglalaweng makayaslag, mayayakit, makabulalag, at iti tungkul ya mu naman pu king paglalaweng makalabug, makabulag. At ne pin naman pu king kalino, kasala, ne pu. Ing pamiyaliwa na ning lawe tau at lawe na ning Apung Ginu. Iti pu akit taya king pulubing bulag a mebanggit king kekatamung pamamasa king ebanghelyu tamu ngening Domingo. Ding kabalen na pu mismu niting bulag, ding kabalen na mismu niting bulag, agpang karela, mepapaya. Inya pin, Bulag ya inyang mibait ya. Inya pin limus-limusan da ne mu. Dalan-dalan da ne mu. E ku mu pu balu nung apansinan yu pati pu ring alagad na ning Ginung Jesus king ebanghelyu. Even the disciples of Christ, nung apansinan yu, pati ring alagad nang Kristo, makanyan la mu naman pu sasabian at isipan at sasabian kaniting pulubing bulag. Bulag ya, uling miparusan ya kanu karing kasalanan na. Bulag ya, uling miparusan ya kanu karing kasalanan da ring pengari na. Pero aliwa ya paglalawe Jesus. Naku pin kekayu, nang pagkakita, nang nakita ni mismo, nang makita mismo ni Jesus yung lalaking bulag, anong naramdaman ni Jesus? Nahabag siya, naawa siya. Kabud ikit ne ning Ginung Jesus iting pulubing bulag, melunus ya. Aliwa pu itang kasalanan na ning bulag ing ikit na ning Ginung Jesus kaya. Ne pu? Nune itang dalumdum a mamatda king pangatau na. Wa pin naman pu, wa pin naman, nung pansinan yu, anggiyang e na naman pu inawad niting lalaking bulag king Ginung Jesus na ulwan ne, nanung gewa na ning Ginu kaya? Nanu ing depat na? Inulu ne pa rin. Inulu no pa rin ding mata na. Buri nang sabian nita, ustu na ing pamagdusa na. Enough na ing pamagdusa na niting tau. Oras na ban kanita makumpletu ya pangatau, agpang king nasa na ning Apung Ginu. Balu yu pu, manibat pa pu king ibat, manibat pa king kamumulan, ing Dios manyindi ne. Ing Apung Ginu manyindi ne. O te taya balikan ing Old Testament, ing Lumang Tipan, e wari nganang mengamanu ning Dios Ibpa, "Let there be light." And there was light. At iti, susundu ne pa rin ning Ginung Jesus iting masala nang dapat ning Ibpa na. Ngana ning Ginung Jesus king ebanghelyu tamu ngening Domingo, bulag ya, ban mibulalag la ring dapat na ning Dios. Bulag ya, ban mibulalag la ring dapat na ning Dios, ngana ning Ginu karing kayang disipulo. Ing kutang ku, nanu ya pu wari dapat ing Apung Ginu? Nanu ing obra na ning Dios? Nanu ing dapat na ning Apung Ginu? Ay, ing pakibat, ing dapat na ning Apung Ginu yapin ing manyindi ya. Manyindi ya, payaslag ya. Let there be light. Sunlag kayu, ngana mu wari ngeni kekatamu, manyindi kayu. Ing sabla, dapat masala, alang matatda, alang dadalumdum. Kabang atyu ku keti king yatu, aku ing sulu ning yatu, ngana ning Ginung Jesus king ebanghelyu. Kabang atyu ku keti king yatu, aku ing sulu yu, ngana mu wari ngeni kekatamu. Iti pu yang mayap a balita kekatamu ngan. Ing amanu, ing mayap a amanung buri nang maging amanu tamu mu naman pu ning Apung Ginu. Ing mayap nang amanu ning Ginu, a kapagnasan nang maging amanu tamu mu naman pu, yapin iti. Kabang mabie ka, maging sulu ka karing aliwa. Kabang mabie ka, manyindi ka karing matatda. Manyalangi ka karing alang ala. Pero lawan yu pu, nung atin mang manyindi, atin mu naman pung mamatda, e wari? Nung ating manyindi, atin mu rin pung mamatda. Sa panahon natin ngayon, ito'y mapapansin natin, lalong-lalo na, lalong-lalong na, sa maselang peligro ng dala ng COVID-19 sa ating lahat, sa social media na lamang po. Sa FB, hindi mo alam kung sino ang paniniwalaan mo dahil sa mga fake news. Nung ating manyindi, ating mamatda. Imbes na sila ang magpapalakas ng loob sa atin na dapat ay nagtutulong-tulungan tayo, tayong mga Pilipino, kung minsan sila po, sila pa ang mga taong ito na nagkakalat ng fake news, kung minsan sila pang nagpapahina ng kalooban natin at nagdadala ng pangamba sa atin. Nung ating manyindi, ating mamatda, e wari? Kalupa na mu pu wari ning kwentu king ebanghelyu, iting pulubing bulag, sinindyan ne ning Ginu, menakit yang pasibayu, pero pilabul-labul de pa rin pu. Pitapus-tapus de pa rin pu, pipatda-patda de pa rin pu ring mimua, ding mimua king depat na ning Ginu. E de rugu petugutan, peglibak iting tau. Bakit? Kasi iting taung dating bulag, e na pemarokan, ne pu? E ne pemarokan ing mayap a depat nang pamanulu kaya ning Ginung Jesus. Paganaka pu, kapatad, e balang tau matula la, masaya la karing sasala kabilian king bie da. E balang tau matula la karing nanawa o mitatasbili king bie ra. Ing buri da reti, mamatda, e wari? Ing buri da ring makanyan a tau, ila mung atyu king matas a kabilian king bie ra. E balang tau masaya la, matula la, kabang ding aliwa, titas la bili kabilian king bie ra. Ing buri da kasi, ila mu ring makasindi, inya pin dapat da ing mamundi. Tutu pin naman pu, ating makanyan a tau, masala la mata, pero bulag la ring pusu ra. Masala la mata, pero bulag la ring kaladua ra. Tandanan ta pu, ing dalumdum king pilubluban, ing dalumdum king pusu, ing dalumdum king kaladua, makabulag ya e mu king mata, nune pa naman king mabilug a pangatau na ning taung ita. Ninanu la pu ring Pariseo? Mimua la king gewa na ning Ginung Jesus a pamanulu na. Mimua la ring Pariseo king depat na ning Ginung Jesus, tiyempu, Sabat yang aldo ita. Paganaka pu, ing mua at masama king kalupa nang tau, yang tune bulag king tutu. Ninu man ing mimimua at masama king kalupa nang tau, ya ing mebulag king tutu. Bakit? Uling ing ninuman pung mamibie king sala na ning Apung Ginu, uling ing ninuman kekatamung mamibie king dapat nang mayap ning Apung Ginu, mamunga ya kanung kayapan, mamunga yang katuliran, mamunga yang katutuan. Ngana pin pung San Pablo king kaduang pamamasa tamu. Nganang Apung Ambu, nganang San Pablo, e kayu paibulag. Buri nang sabian, e kayu paituki mu, o e kayu makikituki-tuki mu at makikiyabe-yabe mu king dapat dang e ustu o king dapat dang e mayap ding taung den, uling yan bunga ne ning dalumdum. Ing mayap, ing ustu, ing tutu, ing matulid, iti pu ya ing salang panyindi na ning Apung Ginu kekatamu, na panyindi tamu mu naman pu karing kalupa tang tau. Sana wag magkalat ng di husto o totoong balita. Sana ang ikalat natin yung tama, yung wasto, yung totoong balita. Kabang mabie ka, manyindi ka karing aliwa. Kabang mabie ka, manyalangi ka karing matatda, manyindi ka karing alang-ala. Talakad ka ngan pu. Ipasiag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, uling iya ing tune sulu a saslag karing sabla. Karing balang kayaduanan, kayu ngan pung manigapu, Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ulitan ye pu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Bang ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing kapatad tamung mibait bulag, karing mebating a panimanman, karing ating kapansanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Bang ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing e malyaring manakit keya, karing tatangging manakit keya, karing magalinlangan a kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Bang ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing magsadyang para king karelang binyag, karing patutu keya, karing manatiling kakapkap king dalumdum. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Bang ing Ginu pakit yang ganaka karing makaranas dimutmung kayapan, karing e magagalang a katimawan, karing malungkut at daranup. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Bang ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka kekatamu, busal ning e ta kilala, karing pagnasan tamung maralas akit, karing akakit ta aldo-aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan nang Martina Cruz and family, para king personal a kayadwanan nang Lelia Abiog, Mary Manette Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, Evelyn de la Rosa. Para king malagwang kapaldanan nang Ines Sunga, Anita Chudin, Paswing, Annalyn Ocampo, at ding anggang kamag-anak at kaluguran tamung masakit. Para king alang anggang kapaynawan na ning kaladua nang Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Lino, Marcela, Gian Luis, Josephine Caballa, Clarita Ariola, Juanita, Rodrigo Maglaki, at ding anggang kaladua king purgatorio. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Jesucristo, bustan mung mibie-bie kami king sala mu. Payabut mu sanang akit da ka ding miyayaliwang bage at ding taung makapaligid kekami, antimo nung makananu mung akakit. Uling ika ing Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape a yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan pa man. King kapamilatan niting misteryu ning alak at danum, mangintulid ke sanang mirakayanan king keyang pangaDios, anti ning migpakumbaba ing mekirake king kekaming pangatau. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi la keka reting ain a babie kapayapan at tula kekami. Pasulungan mu ing kekeng kagalangan kapamilatan na niting Eukaristia at pagdala meng kaligtasan ing yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Meyapa nang e ya maging aliwa kekami, ban ding taung mabibie king karalumduman, keya lang ayatad king kapanaligan angga king misadsad la king keyang lugud. Ikaming mibait king pangayalipan king kasalanan, keya lang inos king danum ning bayung pangabait, ban maging anak mu kaming inampun kang Kristo. Ing yatu makisanmetung ya king banua ban ikanta ing bayung dalit ning pamaglalang, kabang sasamban da ka at pupurian manggaman kapilan at ngamingang sasabi. Banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Gian Luis, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, Mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na mie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimo ing anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung malunusan a Dios at Ginu ning kapaldanan, i Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Amen. Karin Jerusalem, pupunta la ring dai ning Israel, ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mung sala ring sablang mibabait keti king yatu. Katmuan mu sana ring pusu mi king sala ning kekang ebanghelyo, ban ikatula mu ring pamisip mi at maging tapat ing lugud mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ko ngan pu ngeni at abe-abe tayang pangadyan ing Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a mekamate na at pepasakit na karing dakal. Ipanalangin mi ing grasya mu para karing taung mitutukan mag-aral nung nanu ya iti, at nung nanu ing panibatan na niting virus at ing sakit a daralan na, at nung makananu yang mikakalat. Abayan mu la at ituntun ding gamat at kaisipan da ring matenakan king pamanulu pamipakayap, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning kabiasnan at malasakit, at ding gubyernu at pribadung ahensya a sukat manintun panulu at kapaldanan kaniting epidemya. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malagwa. Pagkalam mu kekami ing grasyang magobra para king ikakayap da ring malda, at ing makasaup karing atyu king pamangailangan. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Banal a Maria, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Talakad ta pu king tatlung bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios inaus na katamu kapamilatan nang Kristo, ban maging anak ning sala. Patutu ta sana king sala nang Kristo king aldo-aldo tang pamibiebie, king kayapan, katuliran, at katutuan. At ing Dios bendisyunan na kayu kaniting misyun, ban kanwanan kayu karing sabla. Ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.